Njasa Marita Gandhi France Amenya Ndubi. I hailed from the very ward Tokoroka Kerenyo. Inea kurua sekinyurukia ikonge. Injibuno murai na bere nkobase kiruke gusoko kanyuko. Emiaka mirongo ibere kujimagega. Na boy gongo take position 2. At the difference of 8 at 3 votes was a 5. Then ekikenalo kwana ngelinga abaminto abatu abere toko bana barobo na bakigima otwanya na barobo aiga litanga nago kire sengencho yo kumbwatisi na nali gusaba tubwate yani gatwa kilo mwelio na kigima ninyege nitenga bwangu yangu anturi ko chake campaign na ali gusaba campaign yaito eba peaceful campaign toete binyoro byo sibuni gwana tako etwa wekalitiko mwatanya twa ikiro bobui igo abaminto amwacha kubomona nyumba yo buralia abana abantu baito ababere bagon support nabo na ubande eta before you ne party yaito ne ya UDA asetole twensi amono muske choasi nyamoko togo sira oyo minta amenya abugatekeroge kasa magenderari atikareire ajasukia atabukie aseiga abaminto ntore amo twensi amenya gomo manyete buno mwana umuya oyo kinire buya oyo korire gasi engia na intu amage asam chigasiria iru asenka buna bono tuwabeire nere asobo manyo bonge asoko okorenda obolimi bwito bwe chai tuwabeire nere asoko kore gasi ase amagenderera ichusukuru chaito iga menya no mugako omuyana endo muororo no mukere stoko gende ekanisa igotobu atimanga nande no muntu bwanjita amagendero nande bwanjita abantu bamwabo amarieta nengoro Evans Kiage inkoru ase ikonge ward ya Kerenyo station yana yekura gwaka ni Ikonge primary school igo twachiramo buna abantu be Kerenyo as a whole boigo tokoru Ikonge tobwate gange yemo yogosiro musike France Amenya egera ire keruge gya ward ya Kerenyo kurwa ase party yo musike William Samoei Ruto boigo no muchumbo itocho asinyamaji nyamoko tubwaterane egere basirane batoretera amagendero ekerenga gite gyarenge twayoni amangano sibitu abwate una kurwa Ikonge station yagera twikira twensi bya sobwa amonga etobwate kerenge kemo yogosiro musika Amenya boigo babwaterane no musike choasi bareta amagendero asensemo ya Ikonge kwa chumura ase Kerenyo ward amagendera abororo egero musika Amenya asukimotu amagendera ali musikenya baratiga egera agende kerokyo bu speaker Kunde narore maminjo se twensi ntobwate kerenge kemo inche seri italiana enkoro kwa Councilor Thomas Kimongo enkoro Ikonge station na enkoro ward ye Kerenyo ase oyo minto Titus Nyavaro anyore promotion ucha so speaker na nje kwungana abaminto buna batebire muno muraibu richo niye akero twaligireirie kero libageririe atoka twatwarire bikae binge buna bagaka buna basaye buna bangina wetera sobo semia bomo chimbo UDA ujiyo romo moime gosoyo mase Nyamira County otosemiri nande twaikire twamo na isiringa tobwate omogambio korokwa gosomo siko korokwa France Amenya Ndubi Gitalinde bakomoroka Naomi oyo beire okorigio boraya sama tukamange naende twamuburuviringa no murayi kiagera okorera mangana yechae ulendere chisukuru ulendere chinyagitari na no montora humbled no monto bwa bantu na no twanchire twensi asobo amo ngatigaye gwekeroge kenekero yetokea epati ya UDA egosorieria abantu babwate bakonya gotenga toende omurindo oyo omonto ntomaete go decide na twagambire ntotagetivitisho igotoko makuru epati ya UDA because no mochumbo itonyamoko abilongetie no musike William Samoei Ruto na butogo pakia and it will come to pass and we promise na nkobere we ontwanjira nabo igo Ndubi Kelvin waziri setoni Ikonge ngosomele skuru ya Magonga intubuna young professionals buna basae kurwe Kerenyo ward twamwire ngatigaye getarieke to musiko koroko Francis Amenya Ndubi abantu baminto be Kerenyo ward ngomocha wakira chikura amen mwata ngomocha wakira chikura amen onkoro kwa Jonas Makwachanda omo director bwechai former Sanganyiti factory na batu achirega iga holisa muri buna abantu ba Ikonge korwe support ya bene ase
oyo twachorire okopeperuse bandera ya UDA gwetera ase omwesimiwa Charles Nyamoko tomosire buna achakira magendera maya na inde twanchire ng'a oyo minta amenya nere tokobwatia under the UDA party serikali egenderere etoretera magendero gaiga aina twachorire ritanga ninche buno moibori na endo mubyaro bweke wodi ite Kerenyo okuba nikore se Kerenyo yeito nkiringa bono igantu tubwati chipara Kerenyo yeito abantu bagwenda ko bakoba awarded chi sponsorship tukuruka chipasali nabo igonto tagiti chisemchi abana baite gosoma igone ibintu yo minto tindo kana kataka koragasi okorire na kiagera ka promoted konyole kyo speaker and I believe nsekwa guri bagerio I'll take over na ending kirani biribi atigara kiara na njini ndo na ending ngani tia magendo yo kwenda kwitu engana yo mwali ucha saba na nchi bekerenyo ekikio kanalo saba nto ite bekerenyo kolengana no bware tu arule na ende ko no mumanyete I request kindly monge kura ya ino na nini mbwatira na ino ase gokinya kinyoro gitu sese niwa amarieta anengoro Evans Kiage inkoru ase Ikonge eward ya Kerenyo station ya na yekura gwaka ni Ikonge primary school igo twachiramo buna abantu be Kerenyo as a whole boigo tokoru Ikonge tobwate gange yemo yogosira omosike France amenya egera ire keruge gya eward ya Kerenyo kurwa ase party yo mosike William Samoei Ruto boigo no mochumbo itocho asinyamaji Nyamoko tubwaterane egere basirane batoretera magendero ekerenga gite gyarenge twayoni amangano osibitu abwate una kurwa Ikonge station yagera twikira twensi bya sobu amonga etobwate kerenge kemo yogosira omosika amenya boigo babwaterane no mosike choasi bareta amagendera asensemo ya Ikonge kwa chumura ase Kerenyo ward amagendera bororo egera omusika amenya asuki motu amagendera ali omusikenya baratiga egera agende kerugo kyo bo speaker omukansela David Makuri gona renge omukansela ase ward ye Kerenyo tarabutura nwetu araitibona ne Kerenyo ase gogonta geteko tebanga omukutano twatwarira iga no yobwo morembe no yobwo gwanchana inye keroge ke giatigu no yo minto Nyabaro oyo togoke abono iga no yo minto Francis amenya Ndubi ne party ya ito ne ya UDA asetole twensi amono mosike Charles Nyamoko togo sira oyo minta amenya abugate keroge kasa magendera ali atigareire ayasukia atabukie ase igaba minto ntole amo twensi tuanchera nango monto oyo toko achikura bono no yo minto Francis amenya